Governu ofisialmente inaugura ona edifísiu Akademia Militár Konjunta iha munisípiu Aileu. Governu liuhusi Ministériu Defeza hamutuk ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Institutu Defeza Nasionál ofisialmente inaugura ona edifísiu foun Akademia Militár Konjunta iha aldeia Bandeira Hun, suku Liurai, postu administrativu Aileu, munisípiu Aileu. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano do Rosário Gomes Pedro Klamar Fuik hateten, inaugurasaun edifísiu Akademia Militár Konjunta ne'e nu'udar kompromisu ida ba defeza modernu no integrada iha futuru, tanba Akademia Militár ne'e reprezenta infraestrutura moderna ne'ebé hola parte iha vizaun hodi kria forsa profisionál ne'ebé di'ak ho signifikadu no transforma diferente estudu nune'e sai forsa ne'ebé profisionál iha futuru. Não apenas para inaugurar um edifício ou um conjunto de instalações, mas para consagrar um espaço dedicado ao cultivo da liderança, da disciplina, da unidade e de serviço da nossa pátria. Esta instalação da Academia Militar Conjunta ergue-se como um poderoso símbolo do nosso compromisso com uma defesa moderna, integrada, orientada para o futuro. Representa mais do que uma infraestrutura, encarna a nossa visão partilhada de uma força profissional capaz de, que transcende as diferentes componentes militares e civis, opera como uma força coesa ao serviço da segurança nacional e da paz. Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente-Jenerál Falur Rate Laek hateten, edifísiu Akademia Militár ne'e marka inísiu siklu permanente no regulár rekoñesimentu institusionál, nune'e prosesu ne'e sei kontinua sai institusionál ho objetivu ne'ebé klaru. Inaugurasaun ba Akademia Militár Konjunta ne'e la'ós de'it tesi fita ka loke edifísiu foun. Ne'e hanesan materializasaun ba maturidade Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL nian. Se uluk ita-nia foho-lolon sira sai hanesan eskudu ba gerrilleiru sira, ohin loron sala estudu sira-ne'e sei sai hanesan laboratóriu ba intelektu militár, ne'ebé sai garante soberania ita-nia futuru. Maibé ida-ne'e mós momentu ida materializasaun nian ba kontinuidade istórika. Aileu, Aisirimo mak FALINTIL harii, i Aileu mak FALINTIL transforma ba F-FDTL. Iha sentidu perfeitu katak prosesu ne'e kontinua ho instalasaun akadémika militár iha Aileu. Edifísiu Akademia Militár ne'e iha sala aula neen, sala IT rua, sala konferénsia rua, sala administrasaun lima, sala auditoria ida, sala han ida, kantina jerál rua, kuartu toba fatin 84, no sala jinástika ida. Konstrusaun edifísiu Akademia Militár Konjunta ne'e hahú hatuur fatuk dahuluk iha loron 30 fulan Agostu tinan 2025, no responsabiliza husi kompañia internasionál ida ho totál orsamentu millaun 3. Ekipa kobertura, GMN.